Tini cha salo Halahali Asrambari achukthaini bisingo khopjak Radhacharan Nagar amchaini BJP tei CPM khai tongnai lukurok tini haino hai 21 nukhungni 71 voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno thangwi lamsogwi naharkha Khowai Sub-Zonal Chairman boromgwnang Bishu Debbarma tei Khowai Political District Working President boromgwnang Trithi Debbarma, 26 Asrambari Block President boromgwnang Subal Singh Debbarma tei Bipul Debbarma, Dilu Debbarmano khobwi YTF, TWF ni sengkrak tei sengkrakjwkrok. Bubagra ki! Bubagra ki! Thansa ki! 26 Asrambari ni bisingo kwlaijak chini je Toklabari, o jaga o chini 21 family ni 71 voters, jeta Tanti Pochima tei chini Tiprasa, chini takhuk okra Gurnam Singh Tanti bai chini Subroto Debbarma, borok khoroknwi netritwo o chwng tini 21 family ni 71 voters chwng tini joining khlaikha Tipra Mothano. Ani bagwi chwng tini saimankha, borok belai khai nirjaton, belai khai phemlokjagwi tongjago, jeta party kotor BJP sorkar bai, ang bwskangni salo gonotontro jotoni odhikar tongo, gonotontro borok je khai tongmani, chaya khai tongmani, hotta khai tongmani, abono chwng ninda khaio. Tei borokni logi chini joto Tiprasa rok, borokni je chikon, chini bosong, borokno chwng logi riya khe borok komorwi thanai. Borok chwng tini logi rinai, borok bo thansa sara, boni lama tei mwthangjakna jaga kwrwi, bubagra sara borokno tei boni dukhono bujinai tei kwrwi. Borok abono no upobhog khaiwi, abono borok uansugwi, borok tini thansani logi ri phaikha. Bwskangni salo teibo borokni netritwo o tei 50-60 poribar borok joining khainai. Chini opposition leader chini Animesh sir, bo jora rinai, chini 24 RC Ghat ni chini uncle Ranjit bo logi rinai, chini uncle EM, chini kaka Ananto bo logi riwi, chwng bwskangni sapta 10 din bising tei kotor joining khainai, o jora o chwng nugwi manai je chini thansani bisingtwi chini bubagra, chini Tripura rajyo no jotoni bagwi, amchaini bagwi, elakani bagwi joto dukho kosto no khnanai, sudu Tipra Motha simi. O party ni bedek tei keboni dukho kosto no bujinai kwrwi. Borokni upolok kwbangma case borokno tabuk bongni upore sintrupjak, aborokno chwng joto pal baksa khe bongni logi riwi, bong case rokni bagwi chwng borokno sahajyo khainai. Hambai.